Jadi amaya berjuang sejauh mana perjuangan awak. Laki sejauh mana berjuang untuk menegakkan kebenaran. Nah jauh bini, maupun bini berakhlak, maupun bini berilmu, maupun anak abis, maupun bahasanya ini bini bisa mempunyai pengetahuan dan ibadat. Itu kewajiban awak laki, pak, menunjuk ajau bini. Sebab bini kau amanah Allah. Di waktu itu sangat ganas, Pak. Sangat gersang. Pokoknya Rasulullah itu bukan orang-orang percuma, tapi Rasulullah itu adalah orang yang luar biasa. Tidak tanggung-tanggung perjuangan Rasulullah membawa umat kepada yang benar. Yang pertama, Rasulullah itu mengajak umat kepada menyembah Allah. Itu dulu. 3 tahun lebih kurang di Mekah, cik tujuannya bagaimana cara menyembah Allah Ta'ala. Itu pengorbanannya amat luar biasa. Luar biasa. Diajak dia Rasul, mereka mengejek. Dirangkul oleh Rasul, inya memukul. Pokoknya tidak ada. Kenapa jalan Ustaz? Sebab kebiasaan orang Mekah di zaman itu pantang-pantang di agama awak. Mabuk, teler, morfin, heroin, ganja, sabu-sabu, judi, main wang Tino, maliang-maliang. Sampai kini. Jadi uang suka mabuk, uang suka maliang, dan uang yang suka macam-macam lah. Itu ahli waris jahiliyah dulu. Tidak nyaman Rasulullah SAW. Tahu Rasulullah bagaimana tenang, aman, damai. Tidak bisa. Pai Rasulullah salat sembahyang ke masjid dicegat. Mohon maaf kalau diumpamakan ikom Masjidil Haram, ikom Abu Lahab, ikom Maulidin Nabi. Umar Nabi berjalan pas lewat rumah Abu Lahab. Mekah tu lalu namanya Umul Qura, induk kampung. Jadi jalan tu hanya di sela-sela batu. Kocoknya tak contoh lawe kini tu. Lalu Rasulullah, Abu Lahab naik ke teloteng. Nah, tiba Rasulullah di bawah langsung diludahi. Cuma bayangkan, Rasul pergi sumayang diludahi. Duduk Rasulullah i'tikaf di masjid, dilempar dengan kotoran onta. Manggale Rasulullah tidak boleh siang air. Muhammad, kalau nak mengalih boleh malam air, siang tak boleh. Padahal air malam uang maliang, uang merampok, uang nyamun. Pokok tak boleh je. Oh, baca Al-Quran tak boleh sangat-sangat. Sakit telinga kami bagi telinga kami lah boti. Pokoknya ditengokkanlah dari Rasulullah. Inyo tu adalah uang jantan. Uang jantan tu mau sanggup merubah uang keseketika. Hadir dia bagi, tua. Bang. Ajam judi, wanti. Kau haram hukum. Tapi ajakkan Rasulullah tu nak lembut. Pak, berhenti dulu ya Pak ya, besok ulang balik ya. Berhenti dulu. Besok ulang lagi. Berhenti dulu ya, minggu besok ulang balik ya. Jadi pelan-pelan Rasulullah menyampaikan dengan lunak lembut. Ud'u ila sabili rabbika bil hikmah. Ajaklah manusia itu dengan hikmah. Hikmah itu bijak. Bahasa uang lawan sonang, kawan sonang. Itu nam bijak itu. Mengambil keputusan tidak menyalahi siapa-siapa dan tidak mengalahkan siapa-siapa. Itulah uang bijak. Akhirnya tidak nyaman, tidak tenang, dikawal tawi. Sampai-sampai sahabat Rasul siapa yang mengikuti Nabi Muhammad azab. Mana contohnya Ustaz? Bilal bin Abi Rabah. Bilal
dulu agamanya Yahudi. Bilal, ya Tuhan, betul kamu ikut Muhammad? Iya. Betul kamu sembah Tuhannya Muhammad? Iya. Kamu tidak menyembah lagi Lata Hubal Lahuza? Tidak, karena itu bukan Tuhan. Siapa Tuhanmu, hai Bilal? Allah Ahad. Allah Ahad. Oh, kalau begitu Bilal, kamu saya seret. Silakan Tuhan. Di Sonsang, di Khobek Koki, di Sonsang. Lihat tu dah ama-ama di Sonsang ni. Apa bahasa si kau? Di Sonsang ni ya. Khobek Koki, di Kudo, di Bo kepada pasar Tandus. 3 hari 3 malam Bilal bin Abi Rabah jangan makan setitik ayu nak dibayar. Cuba bayang 3 hari 3 malam. Itu Bilal bin Abi Rabah dihazab. Makanya orang-orang yang dekat dengan Allah yakin apapun yang diberikan azab oleh manusia tidak seberapa, karena mereka lebih takut azab dari Allah. Dalam sejarah saya baca Bapak Ibu, Syekh Abdul Qadir Al-Jalani itu disebut dengan Habib bin Nabi, kekasih Rasul. Itu 40 hari 40 malam tak makan tak minum Pak. Tak makan tak minum 40 hari tak makan tak minum. Makanya Bapak dan Ibu, kalau orang mulai itu suluknya 40 hari 40 malam. Syekh Abdul Qadir Al-Jalani nak macam nak mau makan sampai inyoli tak pawi lah sampai 40 hari kalunya dari berkhalwat banyak kalu nampak dia nyawa makan roti nak diminta sogan inak nak diminta awak lakan pensan nak makan 40 hari 40 malam dimakan dia orang tu inya nak mengogoh dimakan dia orang inya nak mengogoh ndak jo selesai akhirnya le mintanya le Tuan bayar roti seketek Tuan dikasih roti. Sudah tahu Abdul Qadir Al-Jalani bertanya, Tuan, iya. Tuan siapa Tuan? Mohon maaf, saya datang dari luar kota, dari Baghdad ini. Saya mencari seseorang bernama Abdul Qadir. Beliau jawab, saya adalah Abdul Qadir. Mohon maaf Tuan, roti yang mau makan tadi itu kiriman omak Tuan bangga suruh inyo ambo mengantarkan kami. La abi de ambo dua. Mohon maaf ya Tuan. Marah ke Abdul Qadir? Tidak. Kenapa? Karena dia yakin rezeki yang dapatkan orang itu berarti dia sudah bersedekah kepada orang lain. Begitu mulia. Jadi orang-orang yang mulia itu begitu. Namanya Bilal bin Rabah diseret. Berhentikah dia beriman kepada Allah? Tidak. Berhentikah dia ibadat kepada Allah? Tidak. Ungkapannya ahad. Ahad. Allah itu satu. Begitu Pak. Keimanan yang kokoh. Ini awak bukan dia awak. Sejauh mana keimanan awak? Adakah awak diazab macam Bilal bin Abi Rabah? Adakah awak diblokir macam Rasulullah? Rasulullah keras bagaimana cara berjuang menegakkan agama. Bagaimana manusia itu beribadat kepada Allah. Berjuang Pak. Berjuang siang malam, tantangannya luar biasa. Wak bukan dia awak sonang, nak ke masuk haji bebas, nak ke masuk wau bebas, nak mengaji bebas, nak berdakwah awak nama wajud bebas. Kenapa awak doyo hilang semangat? Coba. Bu, ibu belakang bu. Kalau ibu dapat laki yang semayang rajin solat menuju kalau Ta'ala solat hati tahu nak. Kalau dapat laki nak mau semayang sakit hati tahu nak. Carai kanan jual bu. Kalau adalah hak wantino mencari awak tu jalan orang banyak orang jantan gila lalu. Nama mencari wantino, nama ngalih wantino, nama apa belanja wantino, nama masak, nama nyosa, nama gosok. Mantau anak sekolah, nyobui anak mengaji, laki mengangkangannya. Makanya Bapak dan Ibu, yang keluar jihad dengan Rasulullah itu tantangannya dua, hidup mati, hidup mati. Yang berani keluar siap untuk mati, yang tak berani balik lagi ke Mekah menjadi syirik, munafik dan fasik.
Makanya mak ayah kalau Rasulullah tu keluar dari kota Mekah tu jihad bi amwalihim bi anfusihim, harta tinggallah, bisa dibawa-bawa, oh matilah, yang penting saya jihad menegak kebenaran. Oh tak sanggup, balik. Makanya yang ikut dengan Rasulullah tu yang kuat, yang imannya kuat berangkat. Tapi yang imannya loyo takut dia Abu Lahab sebab malam tadi pengumuman Muhammad berkau malam ini baik kalau dari kota Mekah. Siapa yang sanggup membunuh Muhammad dengan kawan-kawannya, hadiahnya 100 ekor onta. Siapa nak mau apa malu macam biti, apa caranya? Dicari. Jadi ama ayah kalau dari kota Mekah tu bukan gampang berjihad. Rasulullah tu tantangannya iblis mati. Pokoknya Islam tu berkembang. Awak mau kali awak yang kedua, sejauh mana bawa awak mengamalkan Islam kau coba. Sama jauh mana bawa awak berjuang. Anak aja ndak mengaji ono jawab. Ada anak ndak sembahyang ono jawab. Ada minantu ndak sembahyang ono jawab. Coba. Jangan tetangga ndak sembahyang le. Anak awak ndak sembahyang le ono jawab. Cucuan ndak mau mengaji le ono jawab. Omunya main HP le atau HP-nya. Bayar pe ono je lah. Kadang ini Allah biru dah nak lah. Pandai lah memang gesek-gesek dah. Entah siapa dah ni telefon ni. Entah orang sampai potong kan tak mana. Datuk lah lapai ni. Kalau telefon ni mana kan jaga benda datuk ni. Jadi amak ayah berjuang. Sejauh mana perjuangan awak? Laki sejauh mana berjuang untuk menegakkan kebenaran. Najauh bini, bapak bini berakhlak, bapak bini berilmu, bapak anak habis, bapak bahasanya ini bini bisa mempunyai pengetahuan dan ibadat. Itu kewajiban awak laki, pak, menunjuk ajauh bini. Sebab bini kau amanah Allah. Iku kadang-kadang tak balik bini lo nama ajauh awak. Disujud ada bini lah bongi pula. Kadang-kadang dia tengok amak-amak kau yang ada ibu dan tengok dia. Saya tengok wajahnya, la ilaha illallah. Wajah-wajah kecewa dapat laki je zaman. Cuma di mobil ni berjuang mulai Muharram nikah dan kan berjuang di rumah tangga. Bini dan wajib sembahyang, anak dan wajib sembahyang, laki apa datuk dan wajib sembahyang, minantu dan sembahyang. Semua buat macam itu. Makanya amak perjuangan yang takut mati balik. Makanya balik itu apa nama Ustaz? Uang syirik, uang munafik, uang pasir. Kalau uang syirik joleh-joleh pak, menyembah dan Allah Taala sembah adalah taubat lahu dan lain-lain. Kalau uang munafik bermuka dua, ia depan awak di belakang awak menguntung menyipak. Yang pasir tu kampung tenanya pandai cuma buat nak umur. Buat apa nanti ajar aku? Alah kalau kena nyoba nak, kan tengok. Mana tengok tu. Jangan apa dia. Dia nak kena tolong orang dah je dah. Jadi uang musyrik, uang munafik, uang fasik, uang batigo iko indak boleh menjadi wali ketika anaknya menikah dan tidak boleh jadi saksi. Kau menikah kau dia jawab kabul. Kariman, iya pak, aku nikahkan engkau dengan anak kandungku Jawinar dengan mas kawin separakan alat solat tunai. Aku terima nikah Jawinar dengan mas kawin separakan alat solat tunai. Sah. Hakim tanya sama saksi, sah. Al-Fatihah. Padahal saksinya dan yang wali ko penutup, pamaliang, pengicu, pamabuk. Ayo lo menyebut sah. Bahawa batal nikah pak. Batal tak sah. Ayah yang tak sembahyang, ayah yang penutup, ayah yang pemaliang, saksi dan penutup, pengkhianat, tak boleh jadi wali. Jadi amak-amak kau so ada anak ngadi, anak kan menikah, ikut calon minantu, ikomnya laki awak, ia kan ijab kabulnya berkorang. Dulu amak belakang, sebelum ijab kabul amak-amak harus berani. Pak Kuah, mohon maaf. Laki dah dan tak semayang pada toro pamaliang dia jadi nyolah jadi wali anak dan lain talak dia ibu nyapuinya ibu lain talak nyapui kalau tak tolak menyapui berarti anak menikah zina hukum. Tengok dalam kitab Kifayatul Akhir halaman 54 pada baris yang kelima terakhir.
Bahwa batal menikah. Kalau orang musyrik, orang syirik, orang munafik, orang fasik, tak sah jadi. Bahwa batal nikah. Jadi ibu-ibu nak tolak yang dia zina nak. Nak tanya ulang dia. Ibu-ibu lain tolak dapat orang banyak macam ibu sembahyang tak boleh jadi wali. Kanlah anak lain kata dia kan. Kalau nak zina selamanya. Kalau ibu berani, bagus. Tapi tantangan yang besar. Selesai berkahwin nikah, ibu terima aja hadiah yang paling lama. Hebat kau ya, kau suami dapat banyak dan tak semuanya dia pun betul ya. Akhirnya terima kau hadiah dan cawaikan kau. Itu dia hadiah yang kena dapat jawab. Dia suami berbeda, enak dia suami. Makanya esok macam minantu, dan semayang, kau wali dan semayang. Yang sangkut saksi dan semayang. Perjuangan Rasulullah bawa dan ibu contoh itu. Makanya sahabat tidak berani balik dia ke Mekah. Dia tidak saudara, dia tidak balik. Makanya amak dan ayah, kini hijrah awak kok bawa ke dia awak. Sejauh mana kekuatan iman awak tahun-tahun ni kau? Apa kau tambah hancur, apa kau bertahan, atau bertambah ketaatan? Banyak awak. Makanya ayat yang dibacakan oleh qari awak tadi itu. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wa tanzur nafsum ma qaddamat lighad. Hai orang beriman, takutlah kamu akan Allah. Takutlah kamu akan Allah. Ancaman Allah pasti, azab Allah pasti. Coba tengok dalam Al-Quran ujung ayat. Azabun alim, azabun syadid, azabun azim. Tak ada yang mau maklum ayat. Kalau ingin mencoba pulang dari siko, kalau takkan jari tangan ke tabi pintu, ompin pintu lu kuat dia tak. Anda menggigit, anda meleleh. Kalau nak duduk dah duduk jantung. Itu belum seberapa. Kalau Allah berkehendak, baik itu mayyahdillahu fala mudhillalah wa may yudhilhu fala hadiyalah. Allah menyesatkan kepada manusia yang tidak mau ditunjuk dan Allah memberikan petunjuk siapa yang Dia hendaki. Beberapa bulan yang lalu sama ayah, mohon maaf di Sumatera Barat, di Ngarai Sianok, coba banjir apa namanya? Galodo, banjir bandang. Coba air dah hujan, sungai dah ada. Kok air segelodo datang? Kehendak Allah. Allahumma la mani alima ataita wa la mu'ti lima mana'ta. Allah berkehendak dengan sekehendaknya. Itulah kata aku, Masya Allah, pemuda remaja awak datang, duduk atas anda sedang togak, amat-amat sana tujuh, dekat bandau, tak apa, tapi duduk nak joleh dah. Mudah-mudahan yang hadir kau masuk surga, saudara. Amin. Kan luar biasa ya. Kau berjuang lah. Padahal di luar banyak tak pasal malam, tak ada hiburan, tak macam-macam. Duduk siko sama-sama. Luar biasa. Nah, bawa dari keimanan. Rasulullah ingin tenang, ingin aman, ingin damai, ingin sejuk negeri. Tapi mau kawal kata itu nak bisa dibuat macam itu. Akhirnya awak boleh awak ingin sejuk, ingin tenang, ingin aman, ingin damai. Siapa je lah awak, ayah kau awak, datuk kau awak, nenek kau awak, abang kau pula, kakak kau pula, adik kau pula, orang musisi kau dia kau, orang pendakwah kau dia kau, orang-orang seniman kau, siapa pun awak. Kalau ingin tenang, ingin aman, ingin damai, resep yang pertama ta'abbud ilallah, sujud di hadapan Allah. La ma'bud bihaqqillah illallah. Tidak ada yang patut disembah melainkan Allah. Mulai dan malam nikah, Muharram tahun nikah, dan kan sumayang, dak kanan tinggal sumayang, dan kan sumayang. Dan lah sumayang selama kosan, dak perlu ustaz jauh dia lah. Okey. Tapi dan mulai Muharram nikah, dan kan belajar menjadi imam, karena mau bini dan semayang, karena mau anak dan semayang, karena mau mintua dan semayang. Cuba. Kalau mau laki jadi imam semayang seorang hati tahu tak? Cuba mulai suagi ya bang, kawan-kawan nampak mulai suagi belajar menjadi imam. Selama kau semayang, lain boleh jadi imam. Kau tidak ada urusan, belajar.
Orang abang masa haji, la ilaha illallah. Okey, beres perang azan. Awak mulai masuk kamar. Lah masuk tu mulai belajar jadi imam. Usolli. Nah, biasanya kalau mengajar kan banyak gaya kan. Dah tapi lafaz niat usolli fadl maghribi salat. Lah beres. Ada imaman lillahi ta'ala. Allahu akbar. Namanya orang mengajar tu banyak gayanya. Sudah baca doa iftitah kabir walhamdulillah katsira selesai, mulai. Selama ini solat tidak pernah dijaharkan. Kini dijaharkan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Kata dah kalau ada bini cina tu dari sumur copek masuk pinggan. Kau tanya ke anak, "Yong, oh Yong, yo mak, siapa orang semayang dah? Ayah bunyi. Ini semayang, ada dalam kamar enggak hanya. Nah, selesai bini masuk pinggan, dibuka pintu, dia tengok laki dia. Nampak tidak tuan? Siratal ladzina. Dan yakin amak-amak kalau nampak laki sila semayang contoh itu, amak ditutup muncung dia. Kalau suara asli. Habis dia golak Ustaz. Tak mengolah-olah dah. Dia gembira. Cuma macam itu apa lah kalau laki. Assalamualaikum saya kiranya laki maupun nada yang emas, suara yang bagus. Bang. Buat kami semayang bang. Tak pandai kan dah. Tolonglah bang, tolong. Lelaki 2 tahun nak bawa nak bang mau kami semayang. Buat kami bang. Cuma kiranya laki suara emas. Salli fadal maqdi bi salasa raka'atin imaman lillahi ta'ala. Allahu akbar. Baru takbiratul ihram. Atau enggak mulu-mulu bini nang iyo dah maknanya masih ngok. Bini pun mulai belakang. Allahu akbar. Selesai doa kita, laki langsung baca Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim Maliki Yaumiddin. Mendengar laki menjadi imam. Apa dah tahu bini kalau mati le. Dia salam kau nak sangkau le entahlah. Bangun dan dapat lagi. Apalah kan dibalik. Itu je dalam fikirannya. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Biasa jawab amin. Tapi bini dia bunga-bunga hatinya. Apunya jawab bang sayang. Ini mak. Masya Allah. Ayu jaloh be. Kian ni ayu jaloh be ni uang. Cuma lah tes. Sudah semayang. Assalamualaikum warahmatullahi. Dibimbing bini berzikir, tutup doa. Dan yakin kalau contoh itulah bang, contoh itulah kawan-kawan, contoh itulah ayah dan mama bini semayang, tidak perlu minta hajat ke bini, bini mayon song awak. Bang, kopi dah bang atau terlalu bangnya. Leh faham ni ya? Yang di belakang leh suai. Tuan. Jadi amak ayah, bapak ibu pemuda remaja yang terhormat, mau buat sonang, mau buat lapang dada, mau buat fikiran. Bagaimana Ustaz? Adalah sujud di hadapan Allah. Ustaz, dan Allah Ustaz semayang Ustaz bagus. Tapi hijrah tahun ni dan kan hijrah kan faedah semayang ke masa haji. Faedah ke masa haji. Tampil nak paling ancak dari dunia masa haji. Tak ada nomor 2 dengan ayah, nak ada nomor 3. Nomor 1 tampil nak ancak dari dunia adalah masa haji yang sudah dipilih oleh Allah tanaman akan jadi masa haji. Makanya dalam masa haji tanam pikiran, lomak perasaan, rumah susah lolo, ada pakai spring bed, ada pakai bantal, ada kipas angin, ada kipas pakai AC, namun atau lolo. Kita tengok dia bapak mau penjabat dia lari ke hotel lolo, ada RM2 spring bed dah dia lolo dah. Pakai AC nak je dah, abang bini nak je dah, abang tua nak je dah, lepas cik lah kaki dia bini nak je dah. Semua macam awak-awak kau pergi ke masa haji. Lun orang sudah khutbah le lolok le kau.
Iya atau enggak? Kadanglah iqamat muazzin Allah syahadu la ilaha illallah. Lah tahu enggak orang sodo nenu kok lolok ni. Akhirnya bang semayang. Menengoknya lah jago nampak orang kiri kanan lah tahu enggak tak kau duit tak sadar kau lu ayu aki zikr. Kadang masuk lah ke dalam. Ini mah masa tetolu kan dia. Nikmat. Makanya masjid itu tatmainnul qulub. Sampai tanam pikiran lama perasaan. Pemuda remaja ambo, ada cokak meko lelaki je bini, jalai ke kabe-kabe. Ayah ambo cokak je lelaki bini, jalai ke kadai-kadai. Odon ke masjid. Oh pemuda remaja ambo yang kuliah, dulu nak ditemo dia ambo dia dosen, sekali dicoret juga, nak contoh kau masalah nak ada, batasan masalah kau jauh monau, ulang balik. Biarlah dicoret-coret, jangan lari ke KPKP, larilah ke masjid. Cuma lari ke masjid. Makanya nak ayat tahun 2004 awal 2005. Terkenang dengan Aceh. Coba Aceh datang musibah besar. Uang yang lain ke masjid Ar-Rahman. Selamat. Kena masjid dijaga dan pelihara oleh Allah Ta'ala. Dan kemudian kau banyak awak tengok, awak tonton. Banyak musibah datang. Masjid Allah tetap berdiri dengan gagah. Kenapa awak lari masjid? Kini berjuang hawa nafsu awak, kehendak awak. Bosok maghrib tu dan ke masjid. Dan tinggen saudara, tinggen. Oh dan ini nak usah. Dan tahun itu adalah jihad dia membaca Al-Quran. Khairukum man ta'allama Al-Quran wa 'allama. Orang yang paling baik adalah orang yang mengajarkan Al-Quran dan belajar Al-Quran. Dan kena baca Al-Quran tiap malam. Paling kurangnya 10 ayat. Dan 5 ayat jadilah. Dan 3 ayat jadilah. Seayat pun tidak jadi masalah. Bilaukan wak mulai. Kerana Al-Quran itu asyifa wa rahmatul lil mu'minin. Al-Quran itu adalah obat. Tadi nama ayat PWRI, Persatuan yang Pegawai Negeri yang telah pensiun se-Provinsi Riau, diwakili tadi oleh ketuanya langsung datang Bapak Salih Yazid dengan rombongan. Itu mewakafkan Al-Quran 200 buah Al-Quran ke pesantren kita. Mungkin dia tidak sempat mengajar Al-Quran, tidak sempat dia menengok anak-anak belajar Al-Quran. Dia sumbangkan Al-Quran. Awak apa yang bisa awak buat? Coba mana bilang. Dan tidak usah. Pokoknya guru dan mengaji itu ada 3. Jangan kamu mengaji. Tiap bulan dia kamu mengaji. Dan tidak usah. Fitiran tidak ada. Pokok masuau sampai mengaji. Dia yang kamu menjaga keamanan. Jangan ada bawa Allah. Mungkin dia menjaga keamanan anak-anak itu lebih godang pahalanya daripada orang yang maju Al-Quran. Sebab generasi dan regenerasi yang akan datang, mereka adalah dari terdidiknya mereka. Awak di kampung kau suatunya kalau mau ndak apa anda yang mau mengaji maknya sebabnya kampung aku sarang ulama, sarang para qari dan qari'ah. Tapi kalau tidak apa lebih salah. Dan tidak ada Ustaz. Dan adalah pejuang jihad anak yatim. Pokok anak yatim yang boleh bantu dan bayu sekolah satu. Tahun ke tahun dia memalitas. Coba. Ada tidak Ustaz. Dan akan berjihad tahun ini ke hijrah dan Ustaz. Lewang tutua dia keliling Ramadan enggak bertujuh orang. Tiap minggu kena beli nasi bungkus itu ya Ustaz. Tidak bisa memunya makan ke restoran. Mau. Begitulah membuat tanam. Uang tu apa namanya? Siapa namanya bertanam, ini akan banyak menuai hasil. Tidak pernah bertanam, jangan mimpi pula menuai hasil. Ikut semayang jemaah tidak ada anak yatim, tidak ada ke masjid, tidak ada Al-Quran, tidak ada infak, tidak ada zikir, tidak ada puasa sunat, tidak ada. Tidak ada cik je. Nanti kau kadang-kadang ni raja dan tengok dia Pak Wali. Ada orang kampung awak semayang, tidak ke masjid, tidak berwirid, tidak. Anak yatim ini tidak soto dah. Mati nak masuk surga dia. Di kampung dah banyak contoh itu. Ulak-ulak kan. Kalau si kau merasa mungkin parah pun itu kan. Iya tak nak? Nani yo nani nak. Nah,
berangkat Rasulullah. Nak kita panjang cerita. Rasulullah bersembunyi di Gua Sur. Ada yang menjaganya, yang mengantar nasinya setiap siang. Siapa? Asma namanya, seorang perempuan. Coba, pejuang perempuan bukan main-main. Ini panitia wak, coba Masya Allah. Perempuan, tepuk tangan lah dah lebih telunya. Lomak lo bahasanya tadi ya, kami sih kau nak ada ketua, kami sih kau nak ada kami sama je saudaranya ni memang. Nak kata lu nak bahasanya dah ya. Mudah-mudahan timbul hendaknya Khadijah macam mereka. Amin. Tentu dari didikan awak bersama. Nah, itu ada seorang tertangis yang mengatur calon kepala kami yang dibawa siasa berpolitik, abang perkembangan uang di muka mencari Rasulullah. Ada yang lolok dengan Rasulullah umat. Ada anak awak panjang cerita tu. Hijrah Rasulullah langsung ke Madinah juga potong. Alun sampai Nabi Muhammad ke Madinah. Ton di gerbang awak muka si tani bau. Alun sampai ke wana dalam. Lah disambui. Tala'al badru alaina min saniyatil wada. Disambut Rasulullah. Makanya ama ayah menyambut alim ulama, menyambut nenek mama, menyambut tokoh masyarakat, menyambut pemerintah. Itu hukumnya sunat. Dengan marhaban, berjanji, kemudian ada solawat, ada namanya rebana, ada dengan DQ, ada dengan silet. Itu hukumnya sunat. Ambo tadi rasanya Pak Haji luar biasa. Rasa buya somat loh, dan rasa bayi yang dek marhaban, Masya Allah. Mudah-mudahan kelompok marhaban ni kau sehat selalu. Amin. Muwazoki, amin. Nama ini ya. Nak kalau lu doakan juga kan gitu. Tuh bagus. Tradisi awak dan contoh itu di seluruh agama mantap. Tidak seluruh kampung yang membuat contoh itu. Kamu ditanya di ayanda tadi Pak Haji jamaah awak, ala bagaimana Ustaz dakwah? Nak dapat disambut lagi. Kau baru pulang dari Sumatera Barat, ada pulang tanda di Malaysia. Dah ada istirahat. Sampai Maulid Nabi masih catatan masih banyak. Jadi mama dan ayah disambut Rasulullah ke Madinah. Yang menyambut siapa? Tidak umat Islam sahaja. Ada Yahudi, ada Majusi, ada Yahudi, ada Nasrani, ada umat Islam. Di bawah konsep di Rasulullah. Apa konsep di bawah Rasulullah? Konsep persatuan dan kebersamaan. Ikalah Allah sampaikan, ya ayyuhallazina khalaqnakum min dzakari wa untha inna ja'alnakum shu'aban wa qabaila lita'arafu inna akramakum innallaha yatqakum innallaha alimun khabir. Allah ciptakan kita laki dan perempuan, bersuku berbangsa. Indonesia ada Jawa, ada Sunda, ada Batak, ada Minang, ada Melayu, ada Aceh dan sebagainya. Orang kampung awak ada Domo, ada Piling, ada Melayu, ada Pitopang dan lain. Ada Ado Kampai dan sebagainya. Untuk apa? Lita'arafu, untuk saling kenal mengenal. Anak ayah awak bukan dia awak. Kalau lewat elok-elok juang mua urusan, elok-elok juang mua zaki, elok-elok awak diadiok itu sojo umat tangga. Akhirnya awak bukan dia awak. Sejauh mana awak mendamaikan umat? Sejauh mana awak mendamaikan negara? Jangan awak mendamaikan negara yang konflik ini antara negara pemerintah dengan penguasa, penguasa dengan rakyat jelata, antara pemerintah dengan manusia biasa. Tidak akur, tidak bisa awak. Jangan awak mengakurkan antar desa dengan desa. Jangan awak mendamaikan antar tetangga dengan tetangga. Kadang awak mesti gua dia dah, tidak bela elok dah. Iya tu dah. Ama aku nyupa ya, Doki. Tidak bela elok. Walau anna lal Qur'an wattaqaw la fatana alaihim barakatin minas samai wal ardh. Jika penduduk kampung taat ibadat elok ya kampung, maka kawan ya keluarga. La fatana alaihim barakatin minas samai wal ardh. Allah turunkan berkah. Rezekimu ma ayah. Rezekimu lewat bela elok. Makanya dalam Madinah disebut dengan Yasrib ditukar dengan Thayyibah. Tambah aman, tambah maju, tambah sojo. Minta di masyarakat, ya Rasul, tukar dengan kampung yang lebih mantap lagi. Ditukar dengan nama Madinah. Dari Yasrib
menjadi Thaibah, menjadi Madinah. Ya Rasul, tambah apa yang lebih hebatnya lagi ya Rasul? Ditambah Rasulullah Munawwarah, tidak dirubah lagi. Namanya Munawwarah, Madinah Al-Munawwarah, kota Madinah yang sejuk, yang cemerlang. Kini maupun channel Jawa, kota Kabupaten Kampar adalah Serambi Mekah. Banyak ulama, banyak qari'ah, banyak para imam yang baik-baik, banyak nenek mama yang santun. Karena alim ulama itu ada nenek mama adalah alim ulama. Bangun cara menyajukan mana letaknya di Kabupaten Kampar tu sarang agama tu Ustaz. Sarang Mekah tu Ustaz. Kapan perlu sarang Mekah itu bergaduh di kampung awak. Jangan di kampung dia, jangan di kampung lah. Dah, di kampung awak. Apa ciri khasnya Ustaz? Ketaatan masyarakat. Yang kedua, keharmonisan masyarakat. Betul-betul apa? Baru regenerasi kita ini. Sama-sama bagus, pemuda bagus. Wahai kawan-kawanan mau pemuda remaja, ingin ibu tenang, ingin ibu senang, ingin barokah, ibu muwazaki, cita-cita tercapai, hormati oma awak. Elok hubungan awak juga mak, hormati ayah awak, elok hubungan dengan ayah, muliakan datuk dan nenek mama awak. Kau datuk didatukkan, kau ayah diayahkan, kau amak diamakkan, walaupun tak amak awak. Kalau pandai berkain panjang, lebih lama pada berkain sawung. Kalau pandai beramak somang, lebih sayang pada amak kandung. Lagi faham? Mana je lawat tinggal? Oh, ambo lah mencuba munang. Ambo dulu sekolah di Sumatera Barat. Bentuk somang, ada amak angke. Sampai kini. Kalau nak bobo awak dah sapatan je tu dah. Lama kan. Seminggu pun awak dibayi makan. Datang awak nangis je. Awak datang nangis je. Awak banyak ketek nangis je. Indah awak banyak nangis je. Mak uang lah boleh mak awak. Kalau mak awak kan jadi tanya oleh. Datang awaknya nangis je. Awak datang nangis je. Awak baik nangis je. Indah awak baik. Tambah nangis. Jadi mak ayah mana elok lah awak. Supaya muwazaki. Yang muda-muda dia baiklah kesempatan. Ayah-ayah kau tunjuk aja lah ya anak-anak muda. Kau tengok anak-anak muda kau hebat mereka, kau hebat mereka. Cuma kadang-kadang itulah tua. Tua. Jangan tua lah bang itu. Jadi kalau semua bang acak semua deh. Yang tapi orang baca bayi pun nombor doa. Kau tu kadang-kadang tu nombor dah tua kau nombor. Adanya abang Allah. Langsung Allah. Cuma yang muda-muda jadi azan dia bagi lir. Oh Zohor tak bisa sebab inya sekolah. Asar dia tak datang karena mau olahraga ar-riyadhiyah. Okeylah maghrib Ijon, Isya Anton, subuh si Alek dilirkan inya anak muda wa azan. Itu luar biasa. Wallahu akbar. Di sekolah kampung awak kau ahli azan luar biasa sejak dulu sampai kini. Ambo masih terkenang saja tahun 91 ambo dari sampai kini. Itu di kampung aku jawara-jawara azan. Oh kami nak abang jono turun irama kan agak lain loh saya irama kini. Nak apa je dah kalau pesawat abang. Dia suan suwe tinggi tu. Allahu akbar. Allahu akbar. Kau contoh itulah anak muda awak abang dah masjid dah surau. Dan dia yakinan dengan digadi tanggung. Kau datang masjid, mangwam dulu dia datang. Kau nak nampak tua je, mikir malam je malam, mikir punai je, punai. Lepas ni ya. Paling gini dan anak muda awak. Kapan dulu dia seleksi? Ia pandainya tak buat seleksi azan. Seleksi imam. Mantap, melahirkan regenerasi. Bapak Ibu jemaah yang terhormat, aku lah kadang-kadang di sebagian tempat ada masjid dah ke ulama, uang abang Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Masjid dah ke umanya, tapi nak dah ke umanya semayang dah. Masjid mana aja? Tun di sitan, tun masjid baik, tun masjid sitan, masjid dekat rumahnya itu. Kenapa nasi kau semayang Ustaz? Kenapa kau kin baik? Lepas habisnya, apa kia? Tidak baik, lo
nak mulia tu sembahyang sitan mulia. Kau kin mulia. Kono mulia miang kono miang kene mulia lo kono kene. Mulia tetapi hukumnya sunat yang wajib silaturahim. Cuma yo orang sitan boleh elok, yo tetangga tak boleh elok gara-gara dia tolu ayam. Tolu ayam 1,500 je. Tak boleh elok lah 3 tahun. La ilaha. Kata Rasul, la yadkhulul jannah qati'ur rahim. Tidak akan masuk surga orang yang memutrikan silaturahim. Makanya mak ayah awak dalam kampung kadang-kadang ke mana bedo Pak Wali kayu awak curiga orang jadi awak adu domba dek orang ancak awak cemburu orang mulu awak caci dek orang musikin awak dijual dek orang tu apa tu Ustaz mati awak sonang orang faham kuanya di ustaz kecil-kecilan cenong kongon deh payah dia kadang teronggak nak makan sate angin tapi jalan tak mulia dia uang nampak dong kita tengok makan sate tu berjalan nak malu ni kita tengok nak malu dia ni nak mulia makan sate tu berjalan iya tiap botang makan sate situ awak nak mulia dia awak ni kan ada kau sempat dapat bini 2 deh entahlah no oh le mulia kan apa-apa kau nambah bini le kan ngangan ada ayah anda itu baji orang yang munculnya windah, cabiak kan? Dan jalan ada mohon maaf, mana jalan-jalan di Madinah, tanah di Jabal Uhud, di Jabal Makni, Masjid Quba dan lain-lain. Rasulullah tu atuk tu dorong gerobak. Lah tu lah 70 lebih kurang umum, dorong gerobak isi dalam gerobak itu apa? Ada sorban, ada mukena, ada tasbih, ada gincu, ada apa namanya buah korma. Itu nanti jualnya. Haji. Ngalinya. Lama kadang-kadang siapanya Assalamualaikum Cikgu Salam kayu pahala apa kabar baik bagus lama cakap je lah tanya rumah keluarga ya Syekh aywa kamu saja berapa orang bini salasa 3 bini dan ya lah 3 bini dah merobak kau cuy kamu lah berapa orang anak isna asyara 2 boleh ni coba lama cerita ditanya lalu dia katakan wa antum kamu saja wa amma bu ini wa ang al-wahidah seorang je pak bakil bongak wa ang ni coba ustaz awak dah nak norong ngerobak dah kadang-kadang itulah ya abang-abang mau kalau awak nak bagi ini 2 ya deh entahlah sudah macam wa gaya bini kau wa boleh nomi wa boleh subang wa boleh doko wa boleh cincin yang mau melapen awak dah juga wak punya jalan-jalan sebenarnya omong lah penawa mau ke Bogor kena dingin tengah mau ke Danau Toba tengok Danau Toba mau ke Kuala Lumpur tengok Menara Kembar itu akhirnya tabang kau rahsia wak hebat abangnya mau boleh jalan-jalan sinan akan nak bini 2 je sinan nak berbini je sinan tabang kau rahsia wak atau apa dek kau le anak apa je dah yang nak berbini je kau mual lalu 7 tahun baiklah dah jando dah budak tu banyak pai nak dengar di tanah sebarang tan pai cai cik je syaratnya awak nunggu tu lah apa syarat kau along kamai dan nolunya deh along kamai nya dah payah dah binyo dah mati tu ama ayah tapi ama bagus bertahan sekali susah selamanya kali sonang bersama-samanya sesuai tolong tang madok kalangi talangkuit menggala tanah artinya awak selama pertahankan molo laki elo lesainya dan kadang-kadang tengok ayah-ayah ke ibu je nak tengok saya tengok badannya sebagian banyak lah kajui lah lisui ada bini dah dia jadi awak kau kajui lisui ada bini dah dia ngali tanah kau jawab dalam somak macam ayu dalam macam kajui lah lisui ada apa binti mau bangkit bini dah kadang bini tak dengar roti dah minta barang kau binti tu apa kau dah mati mau kau je ni dan kau dah apa bini je kau dah tinggal tapi alhamdulillah lah 35 tahun bawa tangguh belum tak ada ngau ni tadi dah sampai ke ngau madi dah wirid dan di mana bang wirid tadi mana copet ulang bang dia awak adun pai lah suruh ulang ni kau ada contoh tu Pak Wali kau nak molon duang omong bang maksud
Ama ayah pemuda remaja yang terhormat, demikianlah ayat pas jam 2 boleh, kurang 2 jam. Okey, ama ayah pemuda remaja. Jadi dia mengalili apa semua lagi suatu, tapi kalau sono apa bagus, makasih banyak. Ya bang, makasih bang ya. Lawan ini bang. Karena kaya ranjur ni anak-anak muda macam nak konyo gagah, konyo totamnya ada, mobil ada, Honda ada, Kodai ada, tahu seleo nak begini tu. Tapi dia negara tengok dia. Ni dan awak tutu tanggung nak menambah je macam apa. Jadi ama ayah, alhamdulillah pada sobat dia pada tiap tadi pondok pesantren awak yang di sungai yang ada di Tongai selalu membina. Alhamdulillah tahun petang ada anak yang hafal Al-Quran 30 juz hasil tetesan atau menote di awak, bukan ditote ke uang. Kan ada sekolah lain ni dong, sekolah sikau diantau anak atau baik lain hafal anak 30 juz. Berarti ndak inyo menoten orang lain menoten. Awak ndak awak bono yang mana lu kan, awak yang main, awak yang menotekan. Alhamdulillah. Jadi ada anak-anak yang melapor, ada yang 10 juz, ada yang 50 juz, ada yang 20 juz, ada 25 juz dan akan menyusul 30 juz. Itulah ama ayah kebanggaan ambo yang membinanya itu hafal Quran itu anak yang tamat dari pondok awak sendiri. Anak itu anak ayah dan anak amat cucu datuk lu sinan uang kampung awak ikau Ilham Firdaus. Itu kan anak-anak kan suatu kebanggaan di awak generasi awak yang akan datang. Di ini lah banyak jasa macam anak-anak kau hafal Quran. Mobile hadiahnya cuma-cuma. InsyaAllah mobile hadiah umrah. Mungkin tadi bulan 10 so kami bangkit dengan inya. Tadi dan tengok paspornya ada seketik yang diperbaiki. Sebab ini orang Malaysia dulu kuliah dah pakai paspor, tapi namanya hanya Ilham Firdaus. Kalau pergi ke Mekah harus tambah leh. Mungkin Ilham Firdaus, iya. Jadi masih ada pekerja untuk memperbaiki itu. Kemudian ama ayah, sekolah awak sampai kini itu uang sekolahnya itu gratis, tidak membayar sampai kini. Kecuali mau makan. Anak yatim, alhamdulillah hasil musyawarah itu tiap tahun dibantu 3 ibu seorang anak. Nyo 7 atui mau makan dibantu 3 ibu. Tinggal sampai atui di bayu di oma. Berarti satui seminggu. Cuma bayangkan ya, anak makan semalam diajar semalam 1 ibu bayu. Makan awak di kedai mau kodal balik 1 ibu nak cukup. Itulah kadang-kadang anak yatim ko omak datang tu lah kadang Pak Haji Wali datang omak ayah ke omak ke dan Ustaz apa cakap jika ada kena sawit sama Ustaz lah sawit lah nak apa dah malu dan nak Ustaz ni orang tino kan melengok-lengok macam kau ni lah jadi kalau ada orang tino semua melengok-lengok kau ada can ada tembak ada soku awak apa cakap kau mau Ustaz anak awak kalau 3 bulan tak bayu makan apa nak bayu makan sejak ayahnya tak ada kalau payah bono Ustaz bang sekolah je kau kalah sekolah je hanya ya je atau tak hilang akal dengan Ustaz tak perlu hilang akal kat banyak caw gratis nak bayu makan bisa anak sekolah bapa cara dekat Ustaz lah kat amonya lain agon tio ya je dia yan ni ada sebelakang mau Indonesia tak nampak ada munggung nak tadi lah ada senan tapi kampung kan ada juga mantap penuh banggalah jemaah alhamdulillah panitia lope poni acara telah sekolah awak demikian ama ayah semoga bermanfaat kemudian rekan-rekan kami pemuda remaja kami ucapkan terima kasih partisipasi yang menolong acara awak malam ini untuk tua tetap membantu tetap menolong tapi tenaganya sudah terbatas maka awaklah pemuda dan remaja sekalian bapak dan ibu orang tua kami pemuda remaja mari kita tutup dengan doa sebelum doa dibaca kami mengajak mari kita berhadiah Fatihah kepada orang tua kita yang telah melahirkan dan membesarkan kita. Mudah-mudahan bila mereka sudah tiada, diampuni dosa dan dilapangkan kubur. Dan kita yang masih hidup, semoga sehat selalu, hidup penuh barokah dan iman tidak tanggal dari kehidupan. Lil hajatina al-Fatihah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولأرواح آبائنا وأمهاتنا ولأرواح جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعلنا يا الله من الصابرين واجعلنا يا الله من الشاكرين واجعلنا يا الله من المتقين يا أرحم الراحمين. اللهم صحح أجسادنا ونور قلوبنا، نور قلوبنا بالإيمان ونور قلوبنا بالإسلام ونور قلوبنا بنور القرآن يا أكرم الأكرمين. ربنا هب لنا من الصالحين ربنا هب لنا من الصالحين ربنا هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم منا ومنكم تقبل يا كريم. Demikian dan terima kasih kepada orang tua kami. Mohon maaf kepada pemuda remaja. Mari kita berjuang tidak berhenti karena perjuangan belum berakhir. Masih panjang perjalanan hidup kita dan masih banyak pula bertanggung jawab di hadapan Allah. Tentu kita berharap semoga Allah Ta'ala berikan kita keimanan, kekuatan, kesabaran untuk menuju hidup yang abadi. Demikian dan terima kasih. Semoga kita dapat bertemu dan bersua kembali pada waktu dan gelombang yang tidak sama. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.